terkî beqa keno. Halbukî dinya fanî ya. Çi nîmetî dinya de esto, wi jî fanî yo. Dinya çorî nêmaneno, tirî nêmaneno, banê dinya şino fena, dinya nêmaneno. Nê erd maneno, nê ezman maneno. Enew çîkî nêmano, tirî nêmano, pê ay dima meş. Emegî xo çîkû şino, emegî xo sarf mek. Emegî xo sarf bik, aw çîkî tu rî maneno. Aw çîkî tu rî maneno çi yo? Îbadetî Homê yo, îtaê Homê yo. Kam îtaê Homê bikiro, Homê rê îbadet bikiro, dinya axretî ezîz serfîraz beno. Çira? Homay Teala çî rind emir keno. Çî ku kar menfeetî tu tede bo, ay tu rê emir keno. Homay Teala muhtac îbadetî çoy nîyo. Muhtacî îtaê çoy nîyo. Sirf aîdî ma o, Rehman û Rehîm o. Wazeno ma bibî layiqî rehmetî. Wazeno ma şêrî cennetî. Nêwazeno ma xwu bikî misteheq ezabî. Nêwazeno rizeyê çin ma xwu bikî misteheqî cehennem. Ay ra gerekî ti di eno dinya fanî de xwu bikî misteheq, layiqî çîko ebedî û xeyr û beqa tede esto. Xwu bi dinya fanî ku şer û fanî û xwu bi a dinyayê fanî aw şer xwu mek misteheq ezabê ebedî. Yo ezabêk çim nêdîyo, goş nêeşnawit, nêamo xatir însanan, bi aw ezab xwu muezeb mek. Dinya mek sebebê ezab xwu. القضاء فلا تغير فيه ولا تبديل. Qederê Homê cê xwu vîneno. Di emrê Homê, di wadê Homê de tebdîl texyîr çin o. Homay çi wad kerdo, aw merdim o. Wadê Homê aw. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Kam îman bi Homê Teala biyar, emelî salih biko, لهم مغفرة, ci rî afê gunan esto, وأجر كبير, ci rî sewabê zaf pîl esto. A bi afê gunan, bi aw ecr pîl benê layiq nîmetî cennet. Ina ay ra tebdîl çin o, in wadê Homê heq o. Kam îsyanî bi Homê biko, bi emrê Homê Teala biko, wadê Homê heq o, bi ezabê cehennem muezeb biko. إنه لا تبير عدو ورا ظاهر شيء. Homê lewe binaso. وتم بحر الموت فحار فيه الدليل. Merg yo behrêk. Men wastenî kot behr. Behr ra nêxelisîyeno, ço merg ra nêxelisîyeno. In merg her kesî esto. كل نفس ذائقة الموت. Çiqa nefs esto îlla zewqî merg keno, mireno. Ina ay ra hayê tu bi tu bibo. Tu bizan tu di eno dinya de ebedî nî. Tu misafir î. Hezê misafiran têbigîr, xwu bi dinya rezîl riswa mek bo. فلو نجا منه شريف, eger şerîf merg ra bixelisî, ew esîl esaletî bi, ew sahibê qedr, eger qedr qîmetî bibin, ووجيه şerefî bibin, yan zaf rind bin. Eger ena bin, لكان أول الناجين منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Eger en bin ewilî her kes Hezret Muhammed ena merg ra xelisîn. Madem ki Hezret Muhammed nêxelisîyo, bizan tu jî nêxelisîn, tu rê jî dinya fanî ya, ti mirê. Hedîs رواه مسلم. Îmam Muslim rîwayet ke, والنسائي, Îmam Nesaî, من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أيها الناس, Peyxamber vat, ey nas, قد فرض الله عليكم الحج. Homay Teala hec şima ser ferz kerdo. فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ Her ser. Fesekete, Peyxamber sukut kerd. Hetta qaleha selasen. Hîrê rey va, ekulle amin. Ekulle amin, ekulle amin. Persa Peyxamber ra. Qale lew qult neam. Ey mi bivatên e, şima ser wacib bîn. O şima nêşken bikerdin. Ina ay ra Peyxamber sukut kerdo. Vato, ser di yew rêk. Di umir di yew rêk. Di ser di her ser çin. Ve anhu aleyhissalatu vesselam ennehu qale, el haccu vel umretu. Hac, hacul umre, yenfiyanil fekr ve zunub. Feqîrî keno çinî, gunan keno çinî. Kam hacî mebrur bikiro, feqîrî ra xelisîyeno, cezeyê gunan ra xelisîyeno, eger hacî mebrur bo. Hacî mebrur elametî ino. Men selemet muslimune min yedihi ve lisanihi. Kam şêro hac, hac ra bêro, ço zanî ra ezîyet nîvîno, dejî ra ezîyet nîvîno, ino beno elametî Homey Teala hacî kerdo hacî mebrur. Keno zengîn, feqîrî ra xelisîyeno, guneyî ef kerdo. Lakîn wexto bêro, zanî xwu daha zêd bikiro. O zulmî xwu, aw xirabî xwu daha zêd bikiro. Yeno zanayîş Homay Teala guneyî ef nêkerd. O merdim guneyî Erefat ef nêbi, wellahî hinî tu wext ef nêbi. Ha, merdim biko kefen, kefen xwu ra bido. O bacê bêrî kefenê xwu bidirno. O xortlamiş bibo, se beno? Ma sareyê pan bikirî, çimkî hinî xêrî çin o. Heqeten merdim şêro hec. Eger hecî mebrûr bo, misilmanê zanî ra, destî ra mî bes. Ya nê zanî ra yo zerar reseno çoyî. Nê destî ra reseno çoyî. Ina ay ra merdim gerekî dîqet bikiro. Şeraîtê hec xwu di biyaro ca. Bi malê heram nêşiro, bi niyetî xirab nêşiro. Yanî xwu bikir layîqî hecî mebrûr. Wextê hec ra ame, wa misilmanê zanî ra destî ra emîn. Eya wext merdim zanî ra ezîyet dî, destî ra ezîyet dî, bi destî xwu, bi zanî xwu zulm, heqaret, xirabî bi misilmanan kerd, ino elametî Homey Teala guneyî ef nîkerd. O merdimo guneyî ef nîbo, şeytan jî a roj wazeno Homay Teala ef bikir. Homay Teala vana, ti Hezretî Adem rê secde bibe, tu ef keno. Secde nîben, hesabê ki merdim şêro Erefe, o bêro ancî guna bikir. Ancî bi zanê xwu ezîyet bido misilmanan. Bi destê xwu ezîyet bido misilmanan. Zulm, heqaret bikiro. Ino rêk beno hecî şeytan, yanî çimkî hîrê hecî est. Yo hecî ki esto, vengê Hezretî Cibrîl eşnawito. Kam vengê Hezretî Cibrîl bieşnawo, şêrê hec uca mireno nîyeno. Hecî bîn jî vengê Hezretî Cibrîl, Hezretî Îbrahîm eşnawito. Kam aw veng bieşnawo, şêrê hec bêro, hecî beno hecî mebrûr. O misilmanê destî ra, zanî ra emîn beno. Yo jî Home, şeytan vano Homay Teala, ya Rebbî, hecî Hezretî Cibrîl Emîn est. Hecî Hezretî Îbrahîm estî. Ê mi jî hecî min est. Ez hecîyan xwu şawena. Misaade bike, ez benda hecîyan xwu dana wa hecî mi jî bêrî. Çira nîşkena bi hecîyanî Hezretî Cibrîl, ez nîşkena yin bixapîn. Ez nîşkena şeref yin bişîn. Çira uca mirên? Hinî nîyên. O ay bînê hecî Hezretî Îbrahîm yên. O yin ey zî zanîn. Hinî ço zanî ra ezîyet nêvîneno. Ço destî ra zerar zîyan nêvîneno. Şerefî maneno. Ina ez hecîyan xwu şawena. Hecî mi yên, ena şerefî yin paymal kenî. Yanî bi zanê xo ezîyet danê hecîyan. Şar. Bi destê xo ezîyet, heqaret, daha xirabî misilmanan kenê. Nameyê beno nameyê hecîyan, vana hecî pêrone. Qenaet bi ên hecî xo şerefê ên hecîyan bişik. Hurmetî hewanê. Wayîrê şêr êne wij venda dawin. Vengî şeytan şêrê goşî kam fasiq ew şino hec. Lakîn wextî şino hec, uca de hecî xo xerepneno. Şehetneno, wext ame rêk beter yeno. Inay ra merdim gerek wextî şino hec, yo alimêk ra ehwalî xo pers, ino hec mi rî. Ez şina hec, hec mi meqbul weya meqbul nîyo. Şeraîtê hec çi yo? Men senî şêro hec, hecî meqbul beno? Ina ger rind dîqet bikiro, rind bizano, di aşm, hîrê aşm gere bonder bibo. Hecî meqbul bi çi beno meqbul? Merdim bi çi beno layîqî efî Homê? Ina uca qîmetêk zaf pîl esto. Gerek di aşm, hîrê aşm hazirîyê xo vîno. Wexto şê beno hecî. Ma şî Mîna. Çend hecî çîra Qers ra amebî. O benda mi dên, vatên bê vernê ma limaj bik. Ez şîya mi limaj kerdên yin. Mi ci rî wa nesîhet kerdên. Yo rojêk badê limaj, ma limaj kerd, da yewbînan. Yê hecî rî newçîna, dîn, îman, çik nêverde. Yewbînan koy. Biba ez hecî tu hem bikir, wa ez hecî tu, dînî tu, îmanî tu, yewbînan koy. Ina ma kotî mîyan, çend lepatî ginê mi ro. Allah. En kerdî yan çik nêverdayê. Nê hec, nê çi, nê îman, nê dîn, çik nêverdayê, yewbînan kerd. Ina badê, yew va zonê ino xebîs ame bi embaz ma, va hecî ma betal kerd. Va ino muellim bi. Zaf dînsiz bi. Ino badê muellimî ra çi kerdî, teqaud kerdî. Şi mel'enet minafiqî, şi bi îmam camî. Ke enka muezin bi, muezinî camî. Amo, kutik amo îta jî ma mecbur kerd, ma hecî xo jî betal kerd, ma dîn îman pê henîfî bî. Va de bê ma rî bik, ma tobe kê, mi va siktir, wela henî nê tobe şima qebul. Şima hecî xo betal kerd, çira kelîmê kufr va. Şima dîn, îman, mezheb, çik nêverda yewbînan. Nengî zaf pîs. Yo saetêkî dewam kerdê pêro. Nengî yewbînan çinê. Banî xelisîya. O mi va şeytan gurê xo dî. Sedeqe Resulullah. Peyxamber raşt vano. Ay vanî, hîrê hecî heysî, heqîqeten şima hecî şeytan bî. O şima êr hecî xo xelesna, enka şinî memleket, şima vanî ma hecî. O şinî şerefî hecîyan uca paymal kên. Benî leke hecîyan. Ina ay ra gerek kam şino hec, wa rind dîqet bikiro. Wa bêro nêbo leke hecîyan. Wa misilmanan nêbo leke. Wa şar nêvano ha ha şîyo hec, vano amo. Verî senî mi? Yo cinîyek vatên, mêrdê min verî wextî mi rî ney çinên, pî mi rî ney çinên. Enka şîyo hec amo, ina dayê mi rî ney çineno, o bi nami keno. Hinî dayê mi rî ney çineno, ina bi nami keno. Verî mi rî, pî mi rî ney çinên. Enka zêr kerdo. Mi ci ra va, va cinê va, mi ci ra va, lîya meşo hec. Ma tu heram o. Tu merdimêkî gevezeyî, misilmanîyê tu qit o, tu qabî dinya şinî. Tu va yenî benî felaketî ma, va mi lave kerd, kerd nîke va şi, inka amo bî bela. Sarê ma rî hîn nê verden ma roj şew. Nengan çîneno, nê dayê ma merdeno, nê ma verdeno, nê çîk ma verdeno, nê dînî ma verdeno, nê limaj keno. Çîk nêken, bî şeytan rêk amo. Mi lavê kerd. Mi kerd nêkerd şi. Key xo xerepna, key ma jî xerepna şi. Ina ay ra gere merdim wexto şi hec, wa dîqet bikiro. Wa rind şêro hec. Wexto hec ra amo wa nêbo lekey misilmanan. Wa nêbo afet, misilmanan rê nêbo afet. Wa nêbo şeytan hecî. Wa bibo Rehman hecî. Wa hecîtîyê Rehmanî bo. Hecîtîyê şeytan. Ay ra dîqet bikiro, wextî şi, wa qabî, mi rê vanê hecî, weya menfeet çîk çin o, sirf qabî Homê bo. O wextî şi qabî Homê bi, wa rind şeraîtê hec, ruknê hec, hec bi çi betal beno, ayna gere bander bibo, hec bi çi qewî beno, wezîfeyê çi gere inkara, mala het, xwu rê rind bander bibo, binuso, wextî şi, o pêr bi ca biyaro, çimkî uca her kes meşxûlî bi îbadetî xwu, ço nişken çoy ra çîk vaj. Her kes meşxûl o, ço çinî merdiman ra vaj. Ina ay ra inkara ege hecî, kam hecî est, şima miyan. Wa rind dîqet bik. Inka rind hecîtîyê xwu bander bik. Hecîtîyê caiz a, caiz nîya. Hec şer'en ci rê wacib o, ferz o, ferz nîyo. Ene wextê hecî ferz nêbo, hecî sunnet bo, lez şino, xeyrî betal beno. Ina gere hecî ferz bo. Ina ay heca wezayîfanê xwu jî bi ca biyaro. Çira? Peyxamber vano hec hem feqîrî, merdiman feqîrî ra xelesnen, merdim cezê gunan ra xelesnen. Yew nîmetêkî pîl o. كما ينفي الكير خبث الحديد. Senî merdim ha asin keno, senî merdim asin keno, mîyan adir pank beno, o merdim şêr hec gunan ra pak beno. وعنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: الحاج في ضمان الله مقبلا ومدبرا. Aw şino hec, kono bin emniyetî Homê Teala, Homê Teala beno kefîlî. Key xwu ra vejeno, an jî ano keyê bi selametî, beno zaminî, beno kefîlî. Ina ay ra aw şino hec, kono bin emnî Homê, bin amanî Homê, bin rehmetî Homê. Gerek xwu biko layîq in emn û aman. Malî gere helal bo. Heqî şar ser çinî bo. Bi malî heram wa nîşîro. Bi sebeb tîcaret, bi sebeb mi rê vajî hecî va bi in naman nîşîro. Bi sebeb tîcaret nîşîro. Nîşîro uca çîk qaçaxî nîkiro, sextekarî nîkiro, malî çoy nîdizno. Şinî uca malan yewbînan diznên, qaçaxî kenî. Îta ra şî tikî hec, a ser ma şî hec. Amê xurmê guret, dendikî xurman vetbî, 67 ay fîşek kerdî tede ard. Ardê rotên, qaçaxî kerdên. Esrar berdên rotên. Uca ra çi anî? Qaçax anî. Ina hecîtî nêbeno. Ina hecî yenî şinî benî felaket. Benî leke misilmanan. Ay ra şar vano, wellahî ez nêftana şêrî hec. Çira? La filan kes şi hec, vêr baş bi, inka amo rêk bî şeytan şi. Herba ti vij ti zanî. Ewta lewo. Ma bo çend Nîya nîşe, nîşe. أو كما قال, Peyxamber senî vatin zey yo. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام. خاصة إلى أرواح ساداتنا وأمواتنا الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله. Sahabî pêr hazir bîn. Înka serî ma hazir bîn. Peyxamber amê. O Bilal ezan wendê. Ino ezan bi Quran, "إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله." Badê in ezan bi xeyrî zikrê Homê her çî beno heram. Kar, kes, ticaret, werdiş, rakotiş, her fiil ha helal bo ha heram o. Beno heram heta îmam limaj ra selam bido, wextê selam da, ancî heram heram o, helal helal o. Înka yo uca ra bêro ay amayîşî, şiyayîşî pêr beno heram. Qise dayîş, înka qise kam bikiro heram o. Kam paştî xwu pêra bano, piştanê xwu ra bano, goşdarî qalê bînan biko, pêr beno heram. Bi xeyr zikrê Homê, zikrê Homê aw, Homey Teala ano xwu vîr, mi vîneno, ano xwu vîr, Homey ma ra eşnaweno, bi qelb ma zano, ino xutbe o. Yanî wendiş gerekî mi ser wacib o, farz o, gerek ez goşdarî xutbî bikirî, dîqet bikirî, xutbe yen wendiş, gerekî Hezret Muhammed yer xwu vîr. Tira êro di nîmetî pîl ma rî virazîyên, yo feyz û bereketî mînberî Hezret Muhammed, yo feyz û bereketî mîhrabî Hezret Muhammed. Ina ay ra, ino di nîmet êro virazîyên. Homay Teala ma misilmanan ser kerdo farz, di heftê di in wextê taştarî de, kî êro taştarî çin o, êr nameyê ina limaj, limajê cumî yo, limajê taştarî nîyo. Bêro bi cemaet goşdarî xutbî Hezret Muhammed biko, bibo layiqî feyz û bereketî waaz û nesayî Hezret Muhammed. Bêro îmam dima bikiro, bibo layiqî feyz û bereketî limajê Hezret Muhammed. Êro kam limaj bikiro, hedeyêkê Hezret Muhammed limaj wendo. Kam goşdarî waaz û nesîhet bikiro, xutbe biko, hedeyê goşdarî xutbê Hezret Muhammed kiro. Her çendî êro ma, ez, êro ma eno xutbe wanenî, ma vejênî minber ser, şinî mîhrab, ma layiq nî. Lakin şima her waqit benî layiq. Ki goşdarî xutbê Hezret Muhammed bikî, şima benî layiqî feyz û bereket. Şima wextê limaj kerd, îmam dima, şima benî layiqî sewabî limajê Hezret Muhammed. Lakin aw xutbe waneno, nîbeno çik, aw şino vernî limaj keno, layiq nîyo. Nê ço layiqî enê nîyo. Heta wext badî wefatî peyamber, nerdiwanî xutbê mînberî peyamber bi. Sidîq Ekber, ew cêk peyamber vejîyên, ew ca va enî hînî tu mexlûqêkî ewilî heta pênî hînî layiqî ena ca nîyo. Ame nerdiwanî dîn de vindet xutbe va. Wi wefat kerd, Hezret Umer herindî bi xelîfe ame, diayê dîn de va eno nerdiwanê dîn mexsûsê Sidîq Ekber o. Hinî ço layiqê ena nerdiwan nîya. Nê heta qîyamet yo merdimê ki zê Ebu Bekir Sidîq nêvejîyeno û ma ço layiqê ena nerdiwan nî, ame nerdiwanê hêrin de vindet. Xutbe wend. Badê wi wefa şehîd kot, Hezretî Usman ame. Di nerdiwanê çarin de vindet va, ino nerdiwanê hêrin meqamê Farûq o, Emîril Mu'minîn o. Ço nîbeno layiq enê. Ma layiq nî. Ame nerdiwan çarin de vindet. Va, wa ena ra pê kamo yeno, xutbe waneno di eno mînber de, wa di nerdiwanê çarin de vindiro. Eger en nêkerdên, lazim mi gere bişîn sê hetan memleketan bişîn min xutbe biwanê. Çira? Aw merdimî şîma layîq nî, lakin şima benî layîq. Şima wextî goşdarî bikî, şima benî layîqî waaz û nesayî Hezret Muhammed. Allah! Eger şima bi li ma huzur bikirî, li ma şima benî layîqî sewabî, feyz û bereketî li ma jî Hezret Muhammed. Min ay ra dîqet bikirên. Hezret Muhammed wa biku vîr şima. Wextî cemaetî musulmanan hazir bû, di ettehiyat de temamî her kes bi Hezret Muhammed asyen, her kesî vînen. Vengê her kesî şino ci. Çiqa li ma yêr bikiro, li ma jî. Perde Homay Teala hawanen, qîyamet sera se ew cemaet bi çimanê xwu vîneno. Bi goşanê xwu selamê yin eşnaweno. Homay Teala emir kerd. Vat ettehiyat wen. Vaj esselamu aleyke eyyuhen nebî. Selamê Homê tu ser bo, ey peyamberê Homê. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam ci bik, wî selamê tu bik. Heta peyamber ser se wext nimaj kerdin. Vatê ez wextê nimaj kena, xwu pê ra şima vînena, rukûyê şima, secdeyê şima vînena, ez zana şima kam zaf dîqetî rukûyê xwu keno, bi ca ano, kam bi ca nêano, secdeyê şima, limajê şima ez vînena. Çimkî peyamber şahidî limajê îbadetî ma wo. Ina ay ra ti inka wa nimaj kenî Hezret Muhammed biyar xwu vîr. Biyar çimanê xwu ver. Selam ci bik, vengê tu şino ci, selamê tu şino ci. Êro rojê cum'e yo bila şek. Ina ay ra dîqet bikin, selamê xwu de. Wextê şima selam peyamber kên. Allah Teala ma rê bik saadet. Eno cum'ê ma qebul bikir. Ma bikir layîq feyz û bereketî. Waaz û nesayî Hezret Muhammed. Ma bikir layîqî feyzî bereketî limajî Hezret Muhammed. Ya Reb ma nesîb bik. Amîn. Ya Reb ma nesîb bik. Amîn. Sirf inka xutbe wanena, meqsed ma wanên Hezret Muhammed biyarî şima. Biyarên xwu vêr. Ya Reb ma bik layîqî. O feyz û bereketî mîllet. الحمد لله الحليم الغفور الودود الشكور مدبر الأمور وجابر المكسور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وعظم هذا الشهر حيث جعله فاتحا لشهور الحج المبرور. أحمده سبحانه وتعالى على كل مقدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجى قائلها من ظلمات القبور. شهادة تنجى قائلها من ظلمات القبور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدثور. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اشكروا الله فالرابح من شكره، واشغلوا ألسنتكم بذكره فالسعيد من ذكره، واقصدوه في طلب الحوائج فهو كريم لا يخيب من قصده، وعظموه فإنه رحيم لا يعذب بالنار من عظمه، واتقوا يوما يؤخذ فيه بالنواصي والأقدام، ولا تقولوا ذهب رمضان فتستحلوا فعل الحرام، فإنه يكره من عصاه في أي شهر كان، ويحب أن يطاع في كل وقت وزمان. واستقبلوا هذا الشهر بما يرضي الملك الخلاق. واستقبلوا هذا Nîyeno guretiş, eno sual key. Rojî cum'e, rojî yeno guretiş. Bi qeyb rojî rojan, eyyam-ı teşrîq. Panc roj estê, en panc rojan rojî nîyeno guretiş. Bi qeybî her roj yeno guretiş. Malla vono, rojî cum'e tek merdim xwu rê biko adet, daîma rojî cum'e bîr vano mekruh. Çira rojî cum'e rojî çî yo, zîyaret yo, şar yeno zîyaretî tu, tu şinî zîyaretî şarî, rojê xwu mek a roj. Rojêkê bîn bî, rojî cum'e roj zîyaret yo, tu şinî zîyaretî, o yeno zîyaretî tu. Ino teşhîrî lime, rojê xwu ti kenî. Mala van mekruh xwu rê. Rojêkê bîn, paşeme, eger ti paşeme bîrî, cum'e pîya bîrî, en mewzû çin o. Çimkî di roj, hîrê roj pêser wextê rojê bîrî, rojê tesaduf cum'e biko zerar çin o. Sirf ma têna cum'e xwu rê biko adet, daîma rojê cum'an bîrî, van mekruh. Ena xwu rê mekir adet, paşeme xwu rê bikir adet. Hadi vono, enka şima nêkirî. Teala di hedîsê xwu di qudsî di vono. Maneyê hedîsê qudsî aya. Vatişî Homey Teala û terefê pêxember di teblîxê ma bîyo. Ew terefê Hezret Cibrîl teblîx bibo, ew Quran o. Ew vatişî bi terefê Hezret Muhammed bibo. Aynî vanê hedîsî qudsî. Di eno hedîsî qudsî di sehîh o, vano. Resûlî Ekrem vano, Homay Teala vano: "Wecebet muhabbetî lil mutehabbîne fîye." Wacib beno muhabbetî min mi ser, Homay Teala vano. Mi ser wacib beno muhabbetî mi ay qabî min yewbînan ra hez bikir. Yo qabî Homê yo ra hez bikir. Ya qabî Homê yo ra buxz bikir. Homay Teala vano mi ser beno wacib, beno heq, ez ci ra hez bikir. Maneyê hezkerdişî Homê Teala ew. Yanî qusuranê merdiman, gunanê merdiman ef keno. Zê hezkerdişî ma nîyo, Homay Teala berî yo. Zê hezkerdişî însanan nîyo. Yanî mane Homay Teala van ci ra hez kena, yanî çi yo? Ez gunananî ef kena. Daxilî cennet kena. Yagfir lekum. Qusuran şima ef kena. Ve yudxilkum cennatin tecrî min tehtihel enhar. Ez şima daxilê ay cennetan kena. Aw di bin her keno. Ino ef bi guney şima. Îdxalê şima, daxil kerdişî cennet mi ser beno heq, beno wacib. Kam rî beno heq, beno wacib Homay Teala mi ser, aw merdim qabî min yewbînan ra hez biko, bi sebeb hezkerdişî eqrebatî, menfeet nêbo. Sirf qabî Homay Teala. Ve lil mutezawirîne fîye. Mi ser heq beno, wacib beno, muhabbetî ay merdiman qabî mi yewbînan zîyaret kê. Ancî vano, mi ser heq beno. Beno wacib, muhabbetî min, ay merdimî qabî min. وللمتباذلين في. Ay qabî min yewbînan îkram kenî. Yewbînan dayîş kenî. Xizmetî yewbînan kenî, qabî min kenî. Mi ser wacib beno efî gunanî. Yin daxilî cennet bikên, mi ser vano beno heq, beno wacib. Înî yo emelêkî zaf pîl o. Merdim qabê Homê yoy ra hez bik. Qabê Homê yoy ra buxz bik. Hezretî Elî von, merdim qabê Homê 1000 merdim ra hez bik û tay o. Lakin qabê Homê ti yoy ra buxz bikî, yoy tu ra buxz bikon, tu rî bes. Çira? Homay Teala dostî xwu, duşminî xwu zî hedeyê yewbînan nêkerd. Yo, dostî dostî merdiman, dostî merdiman. Duşminî duşminî merdiman, duşminî merdiman. Ina yo heqîqetêk o. Însanan mîyan yo duşminî duşminî tu bo, o dostî dostî tu bo. Yo ay dostî dostî tu, ben dostî tu. Duşminî duşminî tu, dostî duşminî tu, dostî duşminî tu, beno duşminî tu. Yo duşminî tu bo. Bi duşminî tu rî dostayî bikiro, o jî beno duşminî tu. Ina ay ra Homay Teala vano, kam qabî mi hez bikiro, mi ser wacib beno. Ez yê ef bikî, daxilî cennet bikî. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, ez êro inka ra wezîyetî yew merdimêkî yeno mehşer, ez wezîyetî inka ra şima rê beyan bikir. Vanê yew merdimêk yeno huzûrê Homay Teala. Homay Teala ci ra perseno, tu mi rî çi emel kerd? Vano, ya Rebbî, mi îmamê tu ard, peyxamberê tu ard, mi nimaj kerd, zekat da, vano, inî pêr aîdî tu, qabî tu, tu mi rî çi emel kerd? Tu mi rî se kerd? Vano, ya Rebbî, wellahî ez hîn nêzana. Homay Teala vano, tu qe qabî mi çoy ra hez kerd? Tu qe qabî mi çoy ra buxz kerd? Vano, ey ya Rebbî, wellahî mi qabî tu yoy ra hez kerd. Kam o? Nameyê dano, Homay Teala melaîketan vano, ew merdim biyarê. Ew merdim anî danî kiştê yê. Ew merdim ra perseno Homay Teala, in merdim tu ra hez kerdên, qabî çi tu ra hez kerdên? Vano, ya Rebbî, wellahî ino merdim qabî tu mi ra hez kerdên, çira? Wellahî ez muhtacî yî bîya. Wi çi rê muhtacî min nîbi. Yo rindîkî min, yo menfeetêkî min nêresên ci. Ez muhtacî yî bîya, rindî yî resênî min, yardimî yî resênî. Homay Teala ay ra persen, ti bena şekil ci ra hez ke? Van, ya Rebbî, wellahî îhtîyacê mi pê çin o. Qe bi dinyayê yî îhtîyacê mi dinyayê yî çin o. Lakin tu ra hez kerdên, îtaayê tu kerdên. Îtaayê peyxamberê tu kerdên, mi qabî ay inî ra hez kerdên. Zewbî mi qabî çik ci ra hez. O îhtîyacê mi qe pê çin o. Peyxamber vano, Homay Teala ci ra von, madem ki tu qabî mi ci ra hez kerd, îhtîyacê tu pê çin o. Êro jî ez îhtîyacê mi bi ezabê tu çin o. Allah! Madem ki tu qabî mi ra, mi yî ra hez kerdo, ez tu yî ra nîvisnen. Mi çi dawîye dana tu, haydê pîya şêrî. Allah! Ine yo hedîsêkî sahîh o. Allah! Buxarî yo. Ay ra rojî cume bîyo, zêne roj. Peyxamber xutbe wendo, xutbê cumî. Yo erabîk, yo dewicik yeno zerrê camî, qêreno vano, ya Resulallah, mete sae, qîyamet çi zaman? Ê peyxamber xutbe wanen, cewabî nêdan. Limajî cumî ken. Badê limajî cumî vano, eyne saîl anil qiyame. Ay qiyamet persa çaw? Wurzeno pay vano, ha ene ya Resulullah, ez a. Peyxamber vano, we ma hederte leha, ti qiyamet dir çi hadir kerdo, ti persê qiyamet ken? Hadirê ti çi ya? Ew merdim xwu şaş keno. Çi peyxamber ci ra persa hadirê tu çi ya? Wu persa qiyamet çi zaman o, çi wext o. Tikî milahaze keno, banê sarê xwu berz keno. Vano ya Resulallah, ma ededtu leha bi kesreti selat, wela bi kesreti siyam. Ya Resulallah, bi limajêkî zaf, bi rojeyêkî zaf hadirê mi qabê qiyamet çin o. Destê xwu berz keno, giştê xwu ona keno. Vano, îlla ennî ehebbullah ve resûleh. Ez zaf Homê ra hes kena, zaf peyxamberî ra hes kena. Allah, Allah, Allah. Peyxamber vano, ya Erabî, ente me'e men ehbebte. Ti kam ra hes bikî, ti mêlî kam bikî, ti xîretî kam bancî, ti ambazî. Ti ambazî min î. Madem ti Homê ra hes kenî, peyxamberî ra hes kenî, ti ambazî min î. Sahabê Hezretî Enes von, camî di yo heyecanêkî virazîya mîyan sahabîyan. Zê yo roşanêkî virazîya. Vana di emrî xwu di di rê şa bîya. Yo rêk vatî mi îman bi Hezretî Muhammed ard. Ez bîya şa. A, ina qalek peyxamber va, ente me'e men ehbebte. Ti kam ra hes bikî, ti ambazî, ina ez bi enê zaf bîya şa. Di emrî xwu di di rê bîya şa. Hezretî Eba Zer Xefarî alimêk pîl û sahabî û alim û zaf pîl û. Wurzeno pay. Vano, ya Resulallah, ihna nehebbil qewm ve la nestetî'u en ne'mele bi emelî. Ma yo qewmêk ra, yo merdimêk ra ma hes bik, lakîn ma nîşkî zê yin emel bik. Emelî ma hezê yin nîbû. Ma zê emelî emel nîkirî. Sirf bi sebeb heskerdiş, bi sebeb mêl xîret ma benî ambazî. Peyxamber vano, ya Eba Zer, ente me'e men ehbebte. Ti kam ra hes bikî, ti mêlî kam bikî, ti xîretî kam bancî, ti ambazî. Hîrê rê sual keno, Resûlê Ekrem hîrê rê vano. Badê vano, ya Resûlallah, wellahî ez Homê ra hes kena. Ez tu ra hes kena. Peyxamber vano, ya Eba Zer, ti kam ra hes bikî, mêlî kam, xîretî kam bancî, ti ambazî. Ina ay ra heskerdişî qabê Homey, buxzî qabê Homey zaf qîmetî est. Ti yo qabê Homey tu ra buxz bikir, tu ra xwu bikir, tu di duşminatî bikir, sirf qusurî tu, tu mutîê Homey, tu Homey rê îtaet kenî. Tu îtaetê Hezret Muhammed kenî. Qabê inî îtaet tu, tu ra xwu bikir. Tu di buxz bikir, edawet bikir. Hezret Elî von ino tu rê bes. Çira Homay Teala dostî xwu, duşminî xwu hezê yobînan nîkerd. Ina a qabê Homê şar ci ra xwu kerd, buxz edawet kerd. Homay Teala wu biyar bike ambazî, a merdimî ku ci ra xwu kerd nîken ambazî. Yanî cehennem ra xelisîyeno. Çira ew merdim şêrî wij ben hezeyî. Ina ay ra Homay Teala dostî xwu, duşminî xwu nîken hezê yobînan. Gerek merdim di Îslamîyet di muhîm heskerdiş o. Homay Teala vano, "El-axillâ'u yewmeizin ba'duhum eduwwun li ba'd illel muttekîn." Rojekî yeno di mahşer de temamî dost, ehbab benî dişminî yewbînan. Yewbînan ra buxz edawet kenî, îlla Homê ra, ey Homê ra bitersî. A roj dostayîn est û daha zêd beno, teqdîrî dostayî yeno kerdiş. Ina ay ra çira ay Xeyrî dostîyê Homê benî duşminî yewbînan. Çira wi vano mi sebeb dostayê tu, mi sebeb heskerdişî tu, ez bîya mehrûm, îbadetê Homê ra ez bîya mehrûm. Îmanî bi Homê, îmanî bi Peyxamberî Homê ra ez bîya mehrûm. Çira? Tu min îxbar kerd, tu mi xapîna, tu vatên pêr zur o, heqîqet çin o, mehşer çin o, cennet cehennem çin o, pêr zur o. Pêr menfeet o, misilmanî zur a, heqîqet o. Tu vatên, tu ez îqna kerda, ez xapîna. Bi sebeb dostayê tu ez bîya musteheq ezabê elîm. Ez bîya musteheq ezabê cehennem. Ez nîmetî cennet ra bîya mehrûm. Ayna giranê yewbînan genî, lanet yewbînan. Werrêkên mi tu nêşinasnên. Werrêkên mi tu di dostayî nêkerdên. Ino Quran bas keno. Yo Qureyşîyan, pîlî Qureyşîyan yo peyxamberî daîma dostayî kerdên. Verî peyxamberî Hezret Muhammed. O Qureyşîyan dawet keno, pîlî Qureyşîyan. Venda Hezret Muhammed jî don. Teklîf keno, ano kê xwu. Wexto sifre yeno ro, hazir beno. Yenî nan ser, venda Hezret Muhammed jî don, vanê kerem. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vana nanî tu nêwena. Heta tu îman bi Homê, peyxamber Homê nîyar. E nanî tu nêwena. Û vano, "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah." Vano Hezretî Muhammed sen nanî weno. Wextê enê vano Qureyşî Ebu Cehl giraneyê genî. Vanê tu senî tu şî xapîyayê, tu dîn pî kalanê xwu ca verda. Tu ma ca verda, tu şî tabiî bî. Mecnûn o, şair o, haşa, tu senî şî tabî ew mecnûn bî, delî yo, haşa summe haşa. Wi vano, min, peyxamber merdimêkî zaf meqûl bi, eşref bi. Wextê nanê mi nêwerdên, mi rê bînî zaf eyb. Ay ra mi enkar ki Hezret Muhammed nanî mi biwero. Mi qabî xatirî nanî xwu mi ina qal va. Zobîn inî çarna kerd zur, mi xwu qabî xatirî nanî mi biwer mi va. Vanê nê, ma ina qal tu ra qebul nêkin. Tu hetan tî rî Hezret Muhammed nêkî ma tu ra qisey nêkenî. Qebul nêkenî ena qalê tu. Zira, o jî raştî peyxamber yeno, wazeno tu bikiro. Tu yî gineno rî yî, beres rî yî di virazîyeno. A tu yî pêr kono rî yî. Baynê Quran vano, ini merdim vano, di roj mehşer di, cehennem di, qîyamet di, ye'eddu zalim, destî xwu gez keno, peritneno. Vano, ya leytenî lem ettexizhu filanen, werrêkê mi filan kes xwu rê nêkerdên dost. Leqed edellenî aniz zikr, min zikrê Homê ra mehrûm kerd. Mi rê amibi, mi kelîmeyê şehadet va. Yo seadetêkî mi rê amibi, mi rê îhsan bibi. Mi sebeb dostayê dostî xwu, mi xwu inî nîmet ra mehrûm kerd. Werêkên ez şerq, meşreq çiqa yewbînan ra dûr bên, werêkê ez aw merdiman ra dûr bên. Yin mi xapîna, ez hîdayet ra mehrûm kerda, ez kerda musteheqên ezabê elîm, ebedî. Ya leytenî lem ettexizhu filanen xelîla. Werêkê, werêkê mi filan kes xwu rê nêkerdên dost. Ina ay ra zaf merdim esto. Qabî xatirî dostanî xwu Homê rê îsyanî keno. Bêemrê Homê keno, gunan keno. Sirf qabî xatirî dostayê xwu. Ina ay ra vano Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, ti yo di dostayî kerd, aqibetî milaheze bik. Çira ti yi di heşir bik. Wextê yo di dostî kerd, Zey têgêray wi ti ra daha pîlêr bi. Hurmetî tu ra zêdêtir bi, wextê ti bi sebeb dostayê xwu bibî ehbabî. Ti şinî eqîdeyî ser, ti hezeyî têgêrên, ino wext ti hezeyî têgêra. Eger aqîbetî cehennem, aqîbetî tu jî beno cehennem. Eger aqîbetî cennet û aqîbetî tu jî beno cennet. Aye ra ti kam ra hes kerd dîqet. Dînî dîqet bik, îtîqadî dîqet, îtîqadî bik, dîqetî dînî bik, dîqetî emelî bik. Mumin û heq û heq nîyo. Muminêtîyê zira raşt a. Mutî Homê nîyo, rind dîqet bik. Ma nê tede dostayî bik. Çira? Wextê tenê dîqet nêkirî, fasiq bû, zalim bû. Ina tu sebeb ay ra dostayê xwu bi sebeb rindîyê yê, îkramê yê, ti jî vanên merdimêk raşt û baş û rind û ci ra hes kenî, mêlî kenî, xîretî ancên. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, Allahumme la tec'al li zalimîne aleyye yeda. Ya Rebbî, tu zaliman ra yo rindî ki holî ki mi rî nêviraz. Çira? Wextê holîyê zaliman, rindîyê zaliman, dosteyê zaliman meriman virazîyo. Merdim bi sebeb a dostayî, bi sebeb a rindayê yin, holîyê yin, merdim jî tabî yin beno. Vano heq û raşt û bi sebeb heskerdiş, bi sebeb holîyê yê. Inay ra wextê zalimanê yo holî ki merdiman virazîya, ya me biters. Çimkî in merdim zalim o. Di dînî xwu de, di îtîqadî xwu de, di her çî xwu de zalim o. Muteqidî bi Homê nîyo, muteqid bi ewamirê Homê nîyo, muteqidî bi şerîetê Hezret Muhammed nîyo. Hezê şerîetê Hezret Muhammed tênêgêron. O ti jî tede dostayî bikirî. Û ew zalim ti rî rindî bikiro, holî bikiro. Ti mecburen ti van in merdim adil o, heq o, raşt o, baş o. Ina bi en sebeb ti zulmî, kufrî, şîqaq, nîfaqî kenî rind, kenî heq. Bi sebeb ena ino dostayî şinî hîlak, benî musteheqî ezab, benî şirîkî ezabî. Ay ra dostayî bi zaliman mekir, Homay Teala von. Peyxamberî van dostayî mekir. Çira merdim, ennas ala dînî xelîlî, merdim dînî dostî xwu ser o. Dostî dînî çi bû, dînî merdiman jî ew. Ina ay ra vano gerek şima dîqet bikirîn. Wa ew merdim tu ci ra hes kenî, mêlî xîretî kenî, wa mutî Homê, peyxamberî Homê bo, faydeyê tu rê est. Eger nêbo, zerar, zîyanî tu rê est. Hinî ew nîyeno. Eyyuhennas, maneyê xutbê êro. Uşkurullah, şukrê Homê bikirin, hemd û senayê Homê Teala bikirin. Ferrabihu men şekerehu. Ew şukrê Homê keno, karlî yo. Çira? Kam şukrê Homê bik, Homê Teala nîmetî xwu ci rê zêd keno. Dewamê nîmetî xwu ci rê îhsan keno, hem dinya de ci rê zêd keno, hem de axiret de zêd keno, dewam dano kerdo. Hem dinya de beno layiqî nîmetî Homê, hem de axiret. Weşxelû elsinetekum bi zikrî. Daîma zonê xwu meşxulî bi zikrê Homê bikerên. Fesseîdu men şekerehu. Kam zikrê Homê, men zekerehu. Kam zikrê Homê bikiro, ehlî seadet û ehlî selamet. Weqsidûhu fî telebîl hewaîc. Daîma îhtîyacanê xwu Homê ra biwazê. Xeyrê Homê ço nêşkeno ti rê rindî bikiro weya xirabî bikiro. Weya nîmetî zêd bikiro weya nîmetî kêm bikiro, çin o îlla wu. Fehuwe kerîm, Homay Teala kerîm. Fehuwe kerîmun, Homay Teala kerîm. La yuxeyyîbu men qesede. Kam qesdê Homê bik, Homê ra biwaz, Homay Teala mehrûm nîkir. Inay ra, Homê ra biwaz, Homay kerîm o. Kam ci ra biwazo, qesdî biko, mehrûm nîkir. We ezzîmûhu. Homê Teala pîl bizanê. Ewamirê Homê Teala pîl bizanê. Rehmetî pîl bizanê. Fe înnehu rehîm. Homay Teala rehmetî zaf. Di axireti qab mutîyan. La yuezzibu bin nar men ezzemehu. Kam tazîmê Homê biko, tazîmê ewamirê Homê biko, bi adirê cehennem muezzeb nîkir. Wetteqû, bitersên. Yewmen, yo rojêk, yuxezu fîhî bin newasî wel eqdam. Mucrim di rojê qîyametî tuncik ci rê virazîyeno. Ci rê vanî newasî. Melaîke bi aye genî, bi ninganî genî erzenî cehennem. A roja bitersên xwu musteheqê aw ezab mekirin. Çira? Wextê temamê însanan di heşr di yeno pêser, Homay Teala van, "Wemtazul yewme eyyuhel mucrimûn." Ey mucrim! Mutîane a bibi, tefrîq bibi, cîya bibi çî ra, zaliman ra. Ina emrê Homê Teala wext ame, heçî ki îsyanê Homê rê kerdo, gunehkar, musteheq ezabê cehennem o. Yo tuncêkê ci rê virazîyeno. Rî beno sîya, beno qetran û tuncikê esta. Melaîke zon ino merdim musteheq ezabê cehennem o. Hema bi tuncikê genî, bi ningan genî erzenî cehennem. Inay ra bitersên. Wa ino elamet kufr, şîqaq, nîfaq, gune wa şima di rî şima di nîvirazî. Wa rî şima sîya nîbo. Rî xwu bi îtaê Homê, bi îtaê Pêxemberê Homê bigirin zê aşmê çardeşewî. Wa nûranî bo. Û melaîke bizan tu layîqî cennetî, tu rî hurmet biko, selam tu biko, merheba tu rî vajî. Çira? Heçî kî mutîî, melaîke selam ci kên, rehmet ci rî wazen, ci rî hurmet kên. Û heçî kî rî sîya bi zê qetran bo, tuncikê bo, melaîke bi tuncikê bi ningî geno erzeno cehennem. Erzeno tikî eşî, Pêxember vano, 70 000 ser ancax xwu resneno binî cehennem. Cehennem zaf xorî yo. 70 000 ser erzeno, ancax gineno binî cehennem. Inay ra bitersên a roj ra. Wetteqû we la teqûlû zehebe Remezan. Mevajên Remezan şi, fetestehillû fi'lel heram. Ti ancî fêlê heram bikirî helal. Çimkî tikî merdim estî di aşmî Remezan de Homê rê îtaet kenî. Limaj kenî. Reqî her çî gunan xwu ca verdên. Û limaj kenî. Wextê roşan bi derhal aw îbadetê xwu ca verdeno. Ancî dest bi gunan keno, bi qumar keno, bi reqî, bi şerab, bi gunan, bi fêl, bi zina, her çî guney çiqa esto. Ku aw aşm nîkerdo, a rojê roşan temam keno a gunan xwu. Vanê megirin. Badê Remezan ancî helal helal o, heram heram o. Aşmê Remezanî têna misilmanî nêbeno. Aw faydê aw aşmê Remezan misilmanî tu rê çin o van. Fe innehu yekrehu men asahu fî eyyi şehrin kan. Homay Teala xwu keno. Ters beno, yeno xezeb. Kam ci rê îsyanî biko, kam aşm ben wa bibo. Inay ra biters Homay Teala. Fêlê heram ra, guna îsyanî ra xwu keno wadî heq o. Kam fêlê heram biko, gunan biko, bi ezabê cehennem muezeb keno. Inay ra wano biters. Helal mek. Terkî beqa.